Bay, dagang salamat, bay. Salamat kayo. Gwapo kayo yung lugar dali. Masa ikaw ra may tira na lagi. Ako ram simbolan ni. Salamat po kayo. Salamat. Ay, shout out mo ha. Ah. Gwapo kayong lugar dali. Ma'am, dagang salamat, ma'am. Salamat, sir. Amping kanunay. Aron di malumping. Salamat. Ayan, nalumping na yan na. Grabe ka gwapo sa lugar. Tugnaw. Ayahay. Relax kayo. Di mo magmahay. Affordable kayo ni dire. La Finca Eden. Check ang ilang page. Very nice place. Ha? Picture? Okay. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys. Nami sa La Finca Eden.